Hai ripengrang, nisoenggipa sakantiko rimchaksotaia. Angni bimungan Jenia Sangma ong·a. Da·alni kobolde Phulbari area-ni wa·da gokrani obostako anga mesokatenga. Hai an·ching joljol video-ko nia. Ian mandeona soksranggija uamang dontonge katangaha ine kobolko man·soenga. Mikkarangchi disturb ong·a, kema ka·china mon·mola. Ia obostarangko an·ching video clips-rangniko nikenga. Ian Phulbari area-ni wa·da gokre inggipa songo ong·gipa obosta ong·a ine kobolko man·soenga. Ua sigimin aro gopgimin mandeko saoba u·igijagipa mande walo re·baenba cho·ahachim ine agana, mainan cho·ahachim ma·sijaha ine agana, aro baita tariko cho·achim ukoba name dake u·ija ine agana, mijal salni bako gopramko nikaha ine agana, ua gopramko re·ange niosa uko nikaha, haida ua salsa ba salgnini skang indake ong·ahakon ineming kobolko man·soenga, salsa ba salgnini ja·mano indake ong·ahakon inenba aganani gitate re·anggipa Robibar walni bakrango ong·gen ineming anga na·simangna parakatenga. Ian sigimin aro gopgimin a·kolrangko cho·aniara namen aiao inmangipa kam ong·a ineming an·ching nikatna man·a, aroba misilgnigipa kam ong·a ineming an·ching nikatna man·a. Ian dakgipa kamrangko ka·gipa ia video-ko nisogenchim ong·ode ka·sapae mikkangchi indakgipa kamrangko ka·pajaode namgen inenba angade aganatna ba mol·molatna sikenga. Indake ia somaini bako da·alni video-de inon bon·aiaha. Nisoenggipa sakantiko mitelan baksa sakantina bye bye.